ditampu banyak daerah dijalani ndak ado hati na sabedo iko mangajo pada jako dan dabana yo ado nan samo duduk mula jo basri kak mali urang kandang ampek bakato candonyo kini yo kak mali dan akan mula anak siana membok lamangko nama jawab cando kak mali anak mande tukang lamangko makawane kini cuiko di kak mali golong bagolong kak tali tigo bagolong sampai kailaman tolong lambo sakaliko jasona indak bailangkan kalau iyo tahu kakak jo bapaknya atau kan tahu jo mandenyo tolong tanyakan kadi kakak Allah pajako banam punyo Allah tahu kan Allah ban batunangan tapi ku alun banam punyo kanambo katokan nambo nan datang untung suwai ruwe jo buku mandanga kator po itu menjawab sinan kak maliko ko iyo ba itu bana bayila dulu minum kopi pai lawaang pikaloket nak dan urus mula disiko nyoba iya cando balik kopi mana langsung si Norma menarimo kini balanjo basri nan satali kepiang sesukunya agiakan pembalian bana nan tak ado bakato inyo bagulambe onde udah ndak ko ado pitikete ndak ado pembalian dia awak dodai mandanga le kato rupo itu ko iyo tak ado pembalian apa dia salah sinan dulu cuy itu keceknya kini oh basri tarui kaloket oto kak mali mangecek jo mande tukang lamang o mande dangakan mola dangakan bana jale-jale ala kok namu mande baminantu ko urang adonan datang si basri anak lubuk linggau winyo menjadi sopiroto tambangan kalubuk linggau nyota bilang elok bana nyota bilang murang bayi itu lekato masu itu ko ado to kawan narusak di jalan nani nyota tak beranti kapan para luban serap nyo salangkan oh menjawab mande tukang lamang monde kakak dangakan molayo kak mali kami lai baniat nak baminantu maka eyan nak ambokan iyo ala gadang tapi apa kentini boleh buat mangkue idui ambo iko contohnya mangkue idui ambo manggaleh lamang mangkue onang bakain babajuin dak mangku bakasu oh bakowinda kajawapo anak mo kawinkan kok lay kakawin anak oh kawin mo lamang kuwe ko indah yawapo boleh buat mangkuwe idui dirantau oh rupo iko mangkuwe mandanga lekato rupo itu kalau itu mande jala ragu nak jawab pandai barang nang podong lekaki dek buayo mande ketatap dinasan nang ambo menanggung kasadonyo kalau lai ba itu bana cu itu katonyo kini dibuwe etongan jo mandeko bajanji ndak lalu lamu bajanji sepakan sajo patang akad malam sinayan di sinan nyo kadinikahkan indak baralik kadang-kadang baca doa selamat sajo nyo yang sudah kato salasai bakato kamali bake basri onde basri dan akan mola suruh baola oto satrip ko kalubuk linggau kadikawan nak boleh kawin nang disigi ko
kandaang mungkin kabulian pinta mungkin kabalaku nama alun bujang si Basri disuruh bawa to di kawan kalubuk linggau satrip koba itu bana maso itu indah dirantang le panjang bana tumpak di mande tukang lamang dia kita urang badak ketan indak barale gadang bana rampuk rampak karam dia pagai tunggu sigitan nate monggule bulan tampak janjian sampai nan janji tentu karang tunggu patang akad malam sinayan nalarami urang mendatang latibo wali jokali imam jokati nala datang nantuo kampung tampak pulau urang ladir masuk itu rapulai latibo pulau iyo kan bujang si Basri serato kak mali urang kandang ampe kadi nikahkan samalam tu diambil mului mulan si norma dibaca katuba nikah ijab jatuh kabur di jawe nikah lainnya samalam tu lasanang hati rang banyak lah dibaca doa selamat menampu hidup baru mu panjang rezeki murah tapi si norma kemanangi tabayang kakak si Jaidin maka saja kete pisah jo kakak maka saja bau muka 9 tahun kakak barangke karantau orang maka kini ndak balun basuh maka kode indak mulah mencari kakak maka indak dirantau ambo bakawinkan maka balun patui ambo ko kawin tapi terpasuk keadaan maka dirantau ambo bakawinkan kok sentano kakak le di rumah kok di rumah le dibuek maka kabararanca ale awak kabar aporami ale ambo maka kakak dirantau indak pulang maka dirantau pi banikahkan coy konasi masoi Abiari baganti hari lah di seo rumah bapeta nanti tinggal di padang panjang biarlah wak basuami bana biar di seo rumah di padang panjang namande ditolong juga membuat lamang ya mae tumpak di mande tukang lamang manggale di pasar ami di lai manggale lamang di batin mencari si Jaidin di batin mencari anak itu nasib tukang lamang balam turanggo ate tanggo babuni murai ate pintu balam ta'azim curi toko dialih kabatan tang itu alih kabuyuang si Jaidin sekolah am di Batawi nandek lamu nyoba sekolah iyo jo kawannya Abdul Munaf anak orang kota Palembang ruponya tamat sekolah am di Batawi nanti niat hati di dalam nak menyambung sekolah ke doktoran tumpak dek buyuang si Jaidin
awak kamanya buang sekolah doktor sore letibo dari kampung Jawa Dalam iyo kan dari